Ӕппӕтуӕрӕсеон телеуынынадон ӕркаст ТЭФИ регионы финалы дыккаг боны хатдзӕгты тыххӕй ӕмӕ цымыдисаг фембӕлдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нам нужно, чтобы зритель не просто подглядывал в замочную скважину сюжета, как какой-то гость на нашем празднике жизни, а сам каким-то образом участвовал в нем, каким-то образом ломал четвертую стену, каким-то образом взаимодействовал с контентом. Фыццаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыр райдыдта къабазы ахсджиаг фарстатӕй. Фидӕны видеоконтент куыд ӕй хъӕуы аразын, уымӕй дӕр ма регионалон телеуынынады. Канал СТС-ы хайады разамонӕг Роман Брызгаловы хъуыдымӕ гӕсгӕ, нырыккон социалон хуызӕгты руаджы ис адӕмы ргом здахын бӕлвырд фарстатӕм. Сӕйрагдӕр у хи размӕ бӕлвырд нысӕнттӕ сӕвӕрын. Специалист теорийӕ уӕлдай не вгъау кӕны йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Сегодня я рассказал замечательно. Абон радзырдтон контент кӕй хонӕм, уыимӕ баст алыгъуызон цымыдисаг проекттӕ куыд аразын хъӕуы, уый тыххӕй хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уыимӕ ма цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй кӕддӕриддӕр аккаг ӕмвӕзадыл уой, афтӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй размӕвӕрд нысан адӕймаг йӕхӕдӕг зона ӕмӕ ӕмбара, цы аразы, уый йӕ цӕмӕн хъӕуы, уый. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты архайынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, блогертӕ ӕмӕ ацы къабаз цымыдисаг кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕ. ТЭФИ лекциты бирӕтӕ фыццаг хатт не сты. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй кӕдфӕнды дӕр вӕййынц цымыдисаг. Адӕймаг дзы райсы, фидӕны ӕнӕмӕнг кӕмӕй спайда кӕндзӕн, ахӕм зонындзинӕдтӕ. Я не первый год приезжаю на ТЭФИ. ТЭФИ ис фыццаг хатт нӕ архайын. Алы хатт дӕр мадзаларазджытӕ бацӕттӕ кӕнынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ бирӕвӕрсыг программӕ. Ӕрвылаз ацы мадзалы куы архайай, уӕд цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ базондзынӕ. Ис дзы спикер, телеуынынады зындгонд канал чи кусы, ахӕм. Цы зонындзинӕдтӕ нын дӕтты, уыдон ӕндӕр никуы фехъусдзыстӕм. ТЭФИ архайджытӕм разӕй нырма кӕсы цымыдисаг бон. Программӕйы тымбыл стъол, интернеты тыгъдады фӕлывддзинӕдты тыххӕй лекци, уыимӕ ма зындгонд журналист Уӕрӕсейы телеуынынады академийы уӕнг Михаил Кожуховимӕ фембӕлд. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.